E wero ana te māngai pāpāho Māori mō Reipa, a Peeni Hēnare i te tukunga atu o te pūtea tautoko mō tētahi hōtaka whakakata whai muri i te rere o ngā kupu kawa a te kaiwhakataki o te hōtaka ki tētahi wahine me te kī ake he wahine kairau ia. Nā, ko Jimmy Jackson te kaiwhakataki, ā, ka rewa te hōtaka hou nei ki runga o Whakaata Māori. Kei a Ripeka Timutimu ngā whakamahuki. I called a woman a slut in the comments of the Jimmy Blackson post. Nā ngā kōrero pēnei nā kua tau a Jimmy Jackson ki te mura o te ahi. Said, Your fingers were made for giving hand jobs, not typing, so shut the f up slut. E ai ki a Peeni Henare me whiua a Jackson ka tika. Ko te pūtea ka whakapauria mō ngā mahi a Whakaata Māori, e hoa nō tātou katoa tēnei pūtea, nō reira ki te whakatū i tētahi tāngata pērā rawa wāna kōrero, tāku nei me waihona atu ki te Pukamata ērā tū momo taumata ko reira kōrero ai tana kōrero. Nā Jackson i whakairi tēnei pikitia ki runga Pukamata, kātahi ka rere ngā kōrero whakahē ki a ia, me te kī, he tangata kaikiri ia. This photo has nothing to do with blackface, anyone that knows me or is a fan of me will know that as well. Shit, I didn't even know what blackface was until I got accused of being racist towards blackface. Āe, tā te mea nō tātou katoa tēnā teihana, nō tātou katoa ngā kōrero kei runga, nō reira, ki te whakaritea mai i tētahi hōtaka e kōrero ana mō ngā hītori me ngā whakapapa, kātahi ka whakaritea nei i te, i te hōtaka hou a Jimmy Jackson mā, ko reira pea raru ai te hunga mātakitaki, nō reira. E ai ki te Tumu Whakarei a Te Māngai Pāho a Larry Parr, Kua tohatoha e rātou ngā pūtea 32 raumano tāra ki Scotty Productions Limited mō ngā hōtaka e waru o Jimmy's World. Engari kīhai rātou e tautoko ana i ngā kōrero a Jackson. Tēnā pea he mea tōtōia mai i te hunga mātātahi, engari me tōtōia mai ki runga i ngā tikanga me ngā uara i waiho mai e ō tātou mātua tūpuna. Ka whakapāhotia te hōtaka e Whakaata Māori, ā, kāore hoki rātou e tautoko ana i ētehi o ngā kōrero ki runga i a Pukamata. Nā, ka mahi tahi rātou ki a Jackson kia mārama pū a ia ki ngā tikanga o tana mahi. Rīpeka Timutimu, Te Karere.